nuuhoon dunya nuuhoon takuma wambira wani sinja unkabu baye gala jabduu nuuhoon dunya Oromoo meeqaa jira nuuhoon dunya ani du'ee jedhu ni jira Oromoo nuuhoon ni jiraami takkumaami ummata Oromoo takkumaami ani ni gammadaami isin na gammachiisanii takkumaa Oromoo takkumaa wambira wani sinja unkabu baye galatoma hundi keessanii ka gudda manguddo sheekh warra amantii hunda galatoma na sinja sabri mana sinha kanuga anaafis du'aina goda amata sette hidha rabbi hidha namati miti atatu sabri goda anaafis sabri na fadha isin arkinaa nuti jabaadhe ani arkaa keessaniin arra jabaadhe ani malkaan nuuhoon dhabe ummatni Oromootis moo dhabdanii jirtanii ni jirtamoo jirtan alhamdulillah rabbul alamin laka hamd wa laka shukr ya rabb سكنوا في الجنة يا أرحم الراحمين يا رب بملائكتك الخير استقبلوا يا أرحم الراحمين نوح إنسان طيب نوح هيتو سنتين بيتني الرجاء أوساتني أنا سيسمعني معلوم قبل جولتي يا أيو قبتي Oromoo أنا أبشر عن سنجد أبصى أنا سنأكلان والله أبصى أبشر عن دين ترى الرئيس سنأكلان قمدي الحمد لله رب العالمين جدا قالت ربي أفضل شعر كانت silaa gaafa samtee akka Allah arraani baay'ee gammadeetiin hin jira isallee dhabu mootummaan isaa galatoomuu jedha qindeessee akkanatti awwaalcha isaa naa bareechee asiin naan ga'e isa baay'ee galatoomfadha. Salaamu alaikum ummata Oromoo hunda nageetti isin jedhaanii nu oodhaanii ani mo isinin kabajolen ti yayin kabdi isin kabdi adara takum ma san rampatina jawada